Mwaramutse namwiriwe bivanye naho murereye abakunzi ba Roy TV. Ni bera shaka kuri micro za Roy TV nkuko musaze mumenyereye. Uno musi turi kwa kane no musi w'inkuru nyigisho. Ushaka kuba ugwaje cyangwa ufise ikindi kibazo icyo cyose cyo mu buzima, reka ndakubwiye ni wihangane n'ubuzima buhindagurika, ariko ibintu byose biraheza bikagenda neza kubera Imana. Ushaka kuba naho uguwe neza, wibuke gusangira n'abandi kuko ngo ubumwe muri vyose urukundo mbese no gusangira. Ubushize rero twabonye inkuru nyigisho aho nabayagiye ku nkuru ya Serafine wo muri Kongo, aho yagize indoto. Mitanda basaba yuko umuntu wese indoto akunda kugira ashire muri commentaire kugira ngo ubukurikira mu nkuru y'indi nyigisho ize ndabazanire insiguro z'indoto muzoba mwamaze kurota. Reka no manze shimire mwege mwese mwagize effort yo gushira commentaire yanyu, mugashira indoto yanyu mukunze kubona kenshi yisubiriza kugira ngo mpeze ndabazanire insiguro z'indoto zanyu bivanye n'umuntu wese niyo akunze kugira. Burya rero indoto akenshi yisubiriza iba ifise insiguro kandi ikomeye. Mwebwe rero mwabishize muri commentaire kandi abashimire ni vy'agaciro. Nanje rero no munsi nagarutse ndabazaniye insiguro z'indoto imwe ku yindi. Umwe wese yanditse muri commentaire uno munsi arashikirwa arumva insiguro indoto ziwe. Hari benshi mwasanze inbox nagerageje kubishura, ariko kandi mwari muri benshi nashimye yuko nogira uno wa kane kugira ngo mushobore kumenya insiguro y'indoto zanyu mwagize mukunda kugira kenshi iyo muryamye mukunze kubona ibintu bikabacanga mukayoberwa ivyari byo. Rero reka mpere kuri uno muntu akunze kurota abona inzoka akenshi arizo zimukikuje canke se zimwirukako. Inzoka ishambe na mbere, inzoka ni kimenyetso cyo kuba magabo. Ati ni kimenyetso cyo kuba magabo gute? Igihe cyose inzoka yama iri kuri attack, igihe cyose uzobiraba iyo uhuye n'inzoka iba yiteguye, iritegura. Bisigura iki? Bisigura yuko na wewe muri iyo mwanya bigusaba kuba magabo ku buzima bwawe no kwitegura guhangana ibibazo biri imbere canke se ibitagenda neza biribuze imbere y'ubuzima bwawe. Bisigura yuko haba hariho ikintu kiri imbere cyo kukugwanya canke se kukwica, kuko hajya umaze kuba witeguriye urugamba ni bibiri, gutsinda canke se gutsindwa. Ico ni kimenyetso cya mbere na mbere c'inzoka mu gihe uyirose akenshi mu ndoto zawe. Ariko kandi ngoma ndakubwire ni inzoka iyo naho ukunda kurota ubona ari inzoka nyinshi ziza zikwiruka ko canke se zigukikuje canke se zigutangiriye imbere, bisigura yuko aho ubaye abagenzi ufise mu muryango abagukikuje, abantu mwirigwana akenshi usanga ari abantu bakujyajya. Akenshi usanga ari abantu swate bariko barahiga ubuzima bwawe, kandi vyitwa yuko ari abantu bari proche bakwegereye, mwirigwana musangira mukorana byinshi bitandukanye. Ari naho akenshi ukunda gusanga hari abantu benshi basohokana n'abagenzi babo, ugasanga urahagurutse ugiye mu bwiherero basigaye bagushiramo isumu mu kinyobwa cawe. Bisigura yuko rero akenshi iyo ukunze kubona iyo ndoto y'inzoka zigukikuje, bisigura le compagnie, abantu muri kumwe, abantu musangira, abantu mwirigwana, akenshi haba harimo abantu ari abantu bakujyaje wewe utabizi, kandi ubona yuko ari famille, ubona yuko ari abagenzi, ubona yuko ari aba college. Iyo ni insiguro igira kabiri y'inzoka. Aho ni mu gihe uba warose inzoka nyinshi zigukikuje canke se zikwitanze imbere canke se ziriko zirakwiruka inyuma. Inzoka kandi mu gihe ubonye ikimenyetso c'inzoka mu ndoto yawe ukabona urose inzoka, biba bisaba yuko wewe ubwira ubwenge. Umva aba ari ikimenyetso kiriko kirakwigisha wewe kugira ubwenge, ubwira mbese no gushishoza. Ubwenge ni igikoko ca mbere gifise ubwenge bwinshi. Inzoka ni igikoko ca mbere gifise ubwenge bwinshi, ni igikoko gishishoza, ni igikoko gituje kandi gitekanye. Aho rero biba bikwigisha yuko utegerezwa gutuza kwanza mu mutima wawe, ukiga gutekana, ukiga kugira ubwenge no gushishoza. Ikintu cyose ukagikorana ubwenge, aho ubaye ukabana n'abantu ku bwenge, muri famille ukayibamwo ku bwenge, haba mu rugo ukahaba ku bwenge. Nukuvuga ukagira ubwenge no muri business ukayibamwo n'ubwenge, ukagira ubwenge mu bintu byose uba uriko urakora. Kuko kimwe mu bimenyetso vy'inzoka, inzoka ni igikoko cyane gifise ubwenge bwinshi kandi kibona kure, mbese kiba citeguye, kiba kiri tayari umwanya uwo ari we wose.
urota kandi inzoka ifise ikindi kimenyetso gisigura kwivugurura, no kuvuga namba ari ubuzima ubayemwo iga guhinduka. Ushaka kuba ubaye mu kintu kibi uguma wishigikira kandi ico kintu kirabishe, ico kintu abantu bose barabona yuko ari kibi, ariko wowe ubwawe ubona yuko ari ciza, mbese nta n'agaciro biguha. Iga guhinduka, iga kwikura ko rwa rushato rwawe rwa kera ube umuntu mushasha, iga gutera intambwe uve ibuzimu uje ibuntu. Bisigura yuko inzoka akenshi iyo igeze mu zabukuru irikura ca gishato ca kera igafata ishusho nshasha ikagira kabiri gatotaye. Bisigura nawe ikure vya bindi bibi vya kera bishira inyuma, hama ufate inzira nshasha. Birashaka kandi gusigura kukwigisha kwihana, mbese no guhinduka ukava mu caha ukaja mu mpwemu. No kuvuga iga guheba ico kintu cyose ubona yuko gitera umutekano muke ku buzima bwawe. Ikintu cyose ubona yuko ari ikintu cyo kukugwisha, iga gutandukana naco. Aho kandi inzoka iba iri kwigisha kandi kugira kwibagira kahise. Abantu benshi bama bari muri depression ya kahise kabo, ugasanga ni kahise kabi, ugasanga ari ikintu wakoze kibi kiragutesha umutwe, kigutesha agaciro, kigutesha ubuntu, kigutesha novuga ni ibintu vyinshi cyane vyari kugira akamaro mu buzima. Uragira aho rero utangura kwiyubaka buke buke, ariko kubera yuko muri bimwe vya kera bitumye wewe wamana amahoro make muri wewe, ihungabana mbese n'umurimo w'Imana ugasanga uriko urawukora nabi. Kubera iki ufise depression ijya ya kera, ushaka kuba ari ivyo mu muryango, ushaka kuba ari ivyo mu rugo, ushaka kuba ari ivyo mu bagenzi, ushaka kuba ari ivyo ku kazi, ushaka kuba ahantu hariho hose, ugasanga warahakuye imvune, ushaka kuba warahimukiye n'umugenzi. Bigatuma rero wahama uri muri vya bindi vya kahise, bikaca bituma imbere hawe haba inzitizi nyinshi. Kubera iki? Ntabwo wize kuvavanura na kahise. Ikureko rero kahise ugire unuze. Ni kuvuga iyo ndoto ukunza kuyibona kenshi irafise kandi iyo nsiguro. Nahaweho kwisuzuma, mbega ubuzima bwanje bumeze gute? Inzoka kandi akenshi ishahugira indi siguro yerekana guhemukirwa, ubuhemu, uruhendo, guhendwa, ubujanja. Niko nawe nyene novuga, kuko inzoka ngira muri Edeni, inzoka ni igikoko gifise ububeshi, ni igikoko gifise akantu ko guteranya, ni igikoko gifise akantu k'ububeshi, ni igikoko gifise akantu ko kugambana no guhemuka. Rero muri uyo mwanya raba ujya muntu wizigiye, mbega ujya muntu wizigiye bimeze gute? Ujya mugenzi wawe hafi ubwira utubanga twaye twese bimeze gute? Ni kuvuga ngaho maze kuguma urota ico gikoko, iyo nzoka igumiza mu buzima bwawe, bisigura yuko hari ikintu gihaze kandi gikomeye imbere yawe wowe udashobora kumenya. Inzoka kandi ukunze kwiyota kenshi irakwigisha kwitunganya. Mbega kwitunganya mu bwahe buryo? Kwitunganya ku bantu, kwitunganya ku Mana, kwitunganya muri vyose. Inzoka kandi ukunze kuyibona irakwigisha gusatira. Inzoka akenshi iva mu mwobo ija guhiga, iva mu mwobo mu nda atakiriyo ishonje, ariko igaruka ihaze. Rero mu gihe uri umuntu w'umunebwe ukumva menga igihe cyose ushaka kuja gukora menga ntavyo wiyumvamwo, menga uciye wumva itiro, menga nta kintu kimwe, ariko ukamubona kenshi inzoka mu buzima bwawe. Inzoka uryamye ubona inzoka, hamwe ukikangura wibaza ko umenga mwamuri kumwe. Bisigura iki? Va muri ubwo bunebwe wige gusatira. Mera nk'inzoka wige kugenda gusatira ku buzima bwawe, uronke na wewe ico ukeneye, kuko ngo udakora ntakarye. Kandi nubwo buri umukobwa uri umuhungu, twese ni kuja gukora tukarondera ico rirenza. Inzoka kandi hari undi muntu yavuze ati jewe nkunze kurota mbona nishe inzoka. Muri uwo mwanya rero inzoka kenshi kuyirota ntago bisigura imisozi kaba ari ibintu bibi, ariko urashaka kandi kurota inzoka ugasanga ni ikintu kibi. Nko mu gihe rero warose ubona inzoka wayishe, wayihonyoye ku mutwe, canke se ukabona inzoka iri ngaho wayinesheje iraryamye canke yapfuye, bisigura iki? Bisigura ko wowe wanesheje ikigeragezo, wanesheje umwansi. Uwo ari we wese ariko araguhiga, umva ufise intsinzi. Muri uyo mwanya uba warose neza cyane, kuko uba uri mu nyishu, uba uri mu ntsinzi. Ushaka ko ari icaha cyo kiraguhiga. Sasa umuntu ashaka kugwisha, ashaka nko kugusambanya, kuguhemukira, ibiki bishaka kugutwara wewe muri kijya kintu kibi, muri kijya caha. Muri uyo mwanya rero iyo urose inzoka yapfuye wayishe, bisigura yuko wanesheje, bisigura yuko wakomesheje kabisa, uba uri mu nzira nziza. Mu gihe ubona ati inzoka ndayishe, ukabona ati urayishe n'amaboko yawe, ubu uri umuntu ufise imbaraga zidasanzwe. Ko murazi ko inzoka ni igikoko cyo guhunga, ariko mu gihe wowe warose ubona wacishe, bisigura ko hariho intambara iri imbere ikomeye, kandi wowe utegeza kuyinesha uko biri kose. Nico gituma muhora mubona abantu benshi
ugasanga umuntu arahuye n'ikigeragezo abantu bakavuga ati ikigeragezo kizomwica cyangwa ikigeragezo ntazokivamwo, ariko bagatanga babonye wa muntu ahagaze bwuma, wa muntu avyukanye imbaraga, wa muntu ahubwo arabatangaje bose avuga ati kume bijya bintu byari kuba, ugasanga abantu barahinduye amajambo kubera yiki, kubera yuko kijya kintu yamaze kukinesha. Izo rero ni insiguro z'inzoka mwege mutari muzi, abantu mukunze kurota inzoka, iyo nimwe mu siguro y'inzoka keshi ukunda kuyibona mu ndoto. Hari undi muntu yanditse muri commentaire ati je ndakunze kurota mbona baje kunywa ariko bageze ku irembo cyangwa bagomba binjire bikanka yuko binjira. Numukobwa yanditse iyo commentaire, mukobwa namukunze kubona iyo ndoto ukabona baje kugukwa bikanka yuko binjira, bisigura iki? Bisigura yuko wewe hariho akantu gahaze ku buzima bwawe, kuko mu bisanzwe twebwe abantu turi abageni, turi abageni mu buryo bw'imwemu, turi abageni no kuvuga ujya mukwe ubona yuko aje kugukwa, usha gusanga uri kurajya ibyo bya nyuma, uri mu misi yawe ya nyuma, rero uri kuraronka alerte, uri kuraronka ikintu kiguma kikwibutsa kwitunganya kugira ngo kajya kantu gahaze gashaka gutuma umukwe atagutora, gashaka gutuma batinjira mu irembo iwanyu, ugakemura. Isuzume rero wowe ubonye ati mpagaze gute, ibitagenda neza n'ivyahe, nkosore hehe. Wowe banza kwanza wirabe, kuko uriyizi nta muntu akuzi kukurusha, wowe uriyizi gusumba uko twe tukuzi, nimba nawe nikuzi gusumba nuko wowe wiyizi. Iga rero kubaza Imana, Mana nkora iki, mbeho gute, ibitagenda neza, komse ni wegera cyane Imana, izo ngendo gwishurira byinshi wowe utaruzi, uduhaze wowe utaruzi, turi munsi y'impemo wowe utaruzi, ugenda uyimenya usange uriko urakosora ubuzima bwawe, ibintu biheze bigende neza. Undi muntu yavuze muri commentaire ati je nkunze kurota mbona nambaye urushungi ndiko ndakora ubukwe, mbega bisigura iki? Namba umaze kurota ubona wambaye urushungi ugasanga uri wenyene, ubwo rushungi ururimwe wowe wenyene, nta bantu bariko barashengera cyangwa ubona ati nibirori, we gusubona wambaye urushungi, bisigura iki? Sengera ubuzima bwawe kumwanya n'umwanya urashaka gukugwa mu mwuka, ugasanga urasezeye isi, ubaye umugeni. Changira kabiri, namba ukunze kurota ubona wambaye urushungi abantu bari kugukeza, ni ikintu ciza cyane. Bisigura iki? Bisigura ko hariho felicitation ugiye kuronka, hari ikintu ushaka ko warasenge cyangwa warakoze mugabo utarabona umwimbu, witegurira kuronka umwimbu w'ico kintu kandi ugutangaze gose. Kijya kintu cyagusavye ingufu nyinshi kugira ngo ugishikeko, ugiye kubona amatunda y'ico kintu. Mugibona abantu bakora gushingira bagaba felicitation, bisigura yuko ni success, ni ntambwe nziza uteye kandi ugiye kubona n'ivyama byayo byiza cyane. Ubundi muntu yavuze ati nkunze kurota akenshi ndiko ndanyonga imodokari, mbega bisigura iki? Kurota uri kuranyonga imodokari bifise isiguro zitandukanye. Wowe namba ari wo uri kuri vola, isiguro ya mbere ni gufata decision y'ubuzima bwawe wowe nyene, namba aho urugenda kubyumviro by'abandi bantu bakubwira ati kora ibi gira ibi, wowe ugasanga nta gufise intumbero y'ubuzima bwawe kugendera kuza abandi. Rero maze kuri tubona uri kuri vola, bisigura yuko wewe ubuzima bwawe ubufashe rero mu maboko, utanguye kugira amahitamwo akwiriye y'ubuzima bwawe. Wowe ubwawe ugiye kuba responsable y'ubuzima bwawe. Ushaka kuba swati wahora uba muhiri wanyu, swati wari umusore ntiwari bwavi wanyu, urose ubona uri kuri vola, bisigura iki? Bisigura yuko ugiye gutanga ubuzima bushasha, uve muhira ufate noneho umwanzuro w'ubuzima bwawe, utangure kuba umushoferi w'ubuzima bwawe. Ikindi kandi ushaka kurota ubona uri kunyonga imodoka bivanye n'ivyifuzo byawe by'umubiri, swati urakunda imodoka, wifuza gutunga imodoka mu buzima bwawe, ukashirota ubona uriko uratwara imodoka, ico naco ni kimwe. Ikindi kandi urashaka kurota ubona wowe nturi kuri vola ariko bariko baragutwara mu modoka, nukuvuga wowe ntago ari wowe shoferi. Bisigura iki? Bisigura yuko hariho ikintu ciza, le bonheur, hari ikintu cihumure cyo kugeza ku buzima bwawe kandi kikaza mu buryo bwiza cyane kandi kikazogoreza umunezero udasanzwe. Nukuvuga yuko ushana aho gusanga ari nko muri entreprise uyoboye canke ibintu uri kurakora ku kazi, shaka gusemburiza promotion canke se kuduzwa mu kazi canke kuronka felicitation, kuronka akaganuke ko gukora neza. Ivyo byose biravana no kuntu wewe ivyo uburimwe n'akazi ukora n'ivyo buriko uratunganya. Ushaka kuba mu businessman, ukora business, ushaka gusanga araka bonus ugiye kuronka kazotuma nawe wumva ko wishimye. No kuvuga ngo kunyonga imodoka bifise izo insiguro ku buzima bwawe, ariko kandi kunyonga imodoka birashaka kuza bifise iyindi siguro itari nziza. Ati mu bwawe buryo ni nko mu gihe unyonze ubonye uri kunyonga imodoka ukacibona wewe nta equilibre ufise kuri vola, urayumba mbese ugasanga ukoze accident canke uranyonza imodoka uciye igutwara direct no mu ruzi. Bisigura iki? Bisigura yuko wewe amahitamo uri kurafata ku buzima bwawe siyo.
ukeneye impanuro swate namba bahora baguhanura ati ico kintu ayo mahitamo wagize siyo subira kandi wiyumvire usubire kandi inyuma urabe ico bakubwiye icarico maze ufate iyindi ntumbero y'ubuzima bwawe kuko aho uri kuraja ntabwo ari heza. Hari undi muntu avuze ati je nkunze kurota mbona ndiko ndajabuka uruzi mbega vyaba bisigura iki? Kujabuka uruzi muri rusangi rugereranywa n'ikigeragezo, bigereranywa n'intambara. Nukuvuga iyo urose ubonye urujabutse ntumigwe bisigura ko bijye ibintu byose ubona yuko biko birakugora, ubona menga ntubona iyo biva niyo bija, ubona menga birakuruhije ntuzobishobora, bijya byose uzobitsinda. Ijya ndoto namba ikunda kwigarukiza kenshi ugasanga kandi siko birazo wowe uri mu gihe kiruhije, bisigura ko biye bigeragezo byose wewe uzobitsinda neza cyane kandi uzovayo uri magabo, uvayo uri strong gusumba uko wari umeze kera. Hari n'abantu benshi bavuze ati je nkunze kurota mbona ndiko ndaguruka mu kirere nk'ubunjyamye mu ijoro nkabona abantu bakwanyiruka nkashanguruka mu kirere. Bisigura iki? Bisigura ko uri umunyembaraga adasanzwe, nukuvuga wowe urafise inyota iri kuri wewe kugira ngo rero uyatse iyo nyota igagusenga cyane no gukora ibitunganye bigororo ibisigaye byose uzovyongerwa kandi uzobera umuco benshi, uzobera inzira nziza benshi. Hari undi muntu yashize muri commentaire w'umukobwa w'umigeme yavuze ati jewe kenshi nkunze kurota mbona abagabo n'abagore basa nabi bako baransambanya kandi mu gihe bansambanyije muri uyo mwanya jewe umuhungu twara dukundanye cyane numva ndamwahase cyane numva ntakimukeneye. Mukobwa ico kintu ni kintu kibi cyane kandi ubuzima bwawe buri muri danger. Ati gute? Hajya ubona mengo uri kurarota ariko mu isi y'umwijima wewe hajya umaze kuryama wewe ame yawe umushaha wawe navuga n'umushaha kijya kimuntu cawe c'indani kiba cakuvuyemwo ubu uri kurabikora neza cyane bijya nyene kujya nyene ubu uri kurabibona biba biriko biraba nta kintu nakimwe kiba kitego kiraba hajya byose uko ubibonye niko bigenda. Bisigura iki? Wowe mu isi y'umwijima mu isi y'abadayimoni baramaze kukwabura bariko baragukoresha ivyo bashaka byose kandi kujya kuntu muhuza ibitsina ibiri muri rirya dayimoni bikuzamwo ibiri muri wowe bimujamwo. Wowe ufise energy ya kimuntu, niyo mpamvu abadayimoni burya baratinya umuntu. Ufise energy ya kimuntu, energy ya kimuntu baca batangura kuyijya bakayigutwara bakakunwa inguvu bakakunwa amaraso wowe nawe ugatwara bijya by'iwabo bibi. Nico gituma ushaka gusanga ukora business ntigenda uriko ama projet yose ukora nta kigenda n'amafaranga yaronse barayakwinyiye uri umuntu wamana ivyago n'umuhungu mukundanye bica bipfa umukobwa w'umureje ntibikunda ugasanga uri muri iyo wasiwasi. Nagomba ndakubwire nti bijya vyose biba kubera yuko wewe ufise alliance mu isi y'umwijima kandi bijya bintu nivyo kandi umenye yuko wowe bagufise uko kukiganza kugira ngo rero bijya byose bihere. Tangura wige kwisengera imbere yo kuja kuryama, senga uzitize ubuzima bwawe, usengere ubuzima bwawe umwanya ukwiye utakambe kandi winginge. Saa sita z'ijoro vyuka icara senga, saa 9 vyuka icara senga, mu gitondo bukeye vyuka nubwo buri mu kazi fata nibi uri birasi 20 minutes canke 30 minutes canke 10 minutes nubwo yo 5 nubwo yo 3 nubwo yo 2 ariko usenge Imana wamuyereka ico kintu. Ndabize neza yuko ni wabikora uko rimwe kabiri gatatu uzobona impinduka. Igice cyose ni wasenga uri serieux ugasenga mu mwemu no mukuri ico kintu kagisengera jendi sire yuko ico kintu kizovaho kandi uzocura urota indoto nziza swate uzorota ubona wari wambaye impeta iyo mpeta ubona urayikuye uyitaye mu ruzi. Nanje vyarambako kugira ngo bimve ko nararusuko kandi nace mbona itandukaniro mu buzima bwanje nace mbona ibintu byose biko birahinduka. Hari impeta uba warambiswe mu isi y'umwijima ijya mpeta bisaba yuko urote ubona wayikuye uyitaye mu ruzi itwawe n'uruzi. Nukuvuga ni wasenga ugasenga ubuzima bwawe uzobona ihinduka kandi uzotangura kubona ibintu byose bigenda bimera neza utera imbere mu buryo nawe utaruzi usange ivyo utari biteze ko vyogenda neza biriko biragenda neza. Hari undi muntu yavuze ati agenda ndakunda kurota mbona nasubiye ruguru nkora akazi nakora kera. Ndakunze kurota mbona nasubiye ruguru nkora akazi nakora kera. Mbega ngo bisigura iki? Bisigura yuko wewe nabo waravuye ruguru kaza mu gisagara ugatangura gufanyikiwa. Menya yuko hari abantu batari bake bo usati bo mu muryango canke abagenzi batishimiye kukubona wowe uri mu gisagara ahubwo bipfuza kukubona wasubiye kugatumba kubana nabo basize kugatumba musubiraneyo ubasangeyo. Burya buzima rero nibwo buguma bukurondera buguma buguhamagara aho uri hose buguma bukuri inyuma. Nico kituma babigusaba gusenga Imana ugasengera ubuzima bwawe ugasengera akazi kawe kandi ugasaba ikimenyetso kirazira ugasaba amaraso ya Yesu akwame ko mu vyo ukora vyose mu kazi kawe no mu vyo ubango vyose umunsi ku wundi.
niwabikora uko uzobona ihinduka ridasanzwe ku buzima bwawe kandi uzobona yuko indoto zizohinduka. Undi nawe aravuga ati jewe nkunze kurota mbona ndirimba indirimbo z'Imana nica inzoka ndi mu kazi nambaye uniforme z'akazi ariko ako kazi ntaramenya akariko neza cyane. Iyo ndoto ni nziza cyane. Umaze kurota ubona wisha inzoka, iyo ni intsinzi, wanesheje satani n'ibigeragezo. Wowe nukuvuga ku rugendo rwawe wowe unesha kandi mbona ndiko ndirimba indirimbo z'Imana zo guhimbaza nambaye n'umwambaro w'akazi. Wewe uri igikoresho cy'Imana kandi kidasanzwe, kandi ivyo ntubifitinatireko. Fatira akanya usengere ingabirano yawe kuko ufise ikimenyetso cyo kudahangagwa n'umwansi. Wowe ni wamara kubisengera uzobona yuko uzotsinda vyinshi kandi uzobera benshi umuco, uzobera benshi inzira, kandi urafise ikimenyetso cyo kuronka n'ubuzima busagutse. Rero bisengere, urabe mu bikorwa ukora, urabe bitagenda neza uvyitandukanye navyo, hama uheze utunganye ubuzima bwawe ubere umuco benshi kandi benshi bakwigireho, mbese ukize na benshi. Hari undi yavuze ati nkunze kurota mbona banyirukako canke bankororera mu manga. Mbega bisigura iki? Bona aho mumaze kurota ubona bakwirukako bagukororera mu manga, mugenzi, iyo ndoto ni mbi cyane. Ati gute? Kukwirukako nibigeragezo n'abansi baguhiga, swate satani n'abadayimoni biwe bagerageza kuzana intambara nyinshi, bigeragezo mu byo kwipfuza by'iwawe, bijye ubona yuko uhamiye cyane bitandukanye n'ubugombe bw'Imana, bijye ubona yuko we bikuryohera cyane gusumba ivy'Imana ikugomba, kukabona nivyo wowe ushaka kugumamwo, nivyo bikwiruka ukakibona uguye mu manga. Bisigura yuko ukwifuza kwawe, ibigeragezo vyawe byose ubona biguhiga bizogutsinda, uheze amaherezo ushugira iherezo ribi, urangize uri mu manga, kuko imanga ni mbi cyane. Muri iyo mwanya hindura gusenga, tangura gusenga usaba inkomezi zo gutsinda icyaha, tangura gusenga usaba imbaraga zo gutsinda ibikugerageza byose, ubineshe mu izina rya Yesu Kristo. Niyo mara kubinesha uzocubona ihinduka ku buzima bwawe kandi indoto zawe zizohinduka. Uwundi ati nkunda kurota mbona nandika vyanka mu kibazo bakanyaka ntahejeje. Nkunda kurota mbona ndiko nkora ikibazo vyanka ko nandika kandi bakanyaka nahejeje. Bisigura iki? Bisigura ko uri umunyantege nke cyane, nta mbaraga ufise zo kugwana n'ibikugerageza, uri umunyantege nke kabisa. Bisaba rero ngo ukora iki? Iryo shuri ubona uri muri uko akora ikibazo n'abandi ni ishure twese turimo ry'ubuzima. Rero kuko wandika bikanka, ufise inkomezi nke ku buryo bidaca no gukunda yuko wandika. Hari vyinshi bikuboshe, swat ushaka gusanga ari byo muri famiye iwanyu bya karondero ndi ku muryango, so tugasanga harimo abantu baterekera iwanyu, ugasanga harimo ibindi bintu byinshi wowe utazi uzonabaze kugira ngo usobanukirwe, cyangwa ugasanga wowe hari ibyo wowe ubwawe wikwegeye, so nk'abantu mwagendanye ibintu nk'ivyo. Rero muri uyo mwanya bisaba yuko usenga Imana kugira ngo ivyo double bikuza no kwandika bikurekure kugira ngo ubohoke, kuko ngaho uraboshwe. Ubanze kwanza ubohoke, utangure kugwanira nabo we kwanza gutsinda iri shure ry'ubuzima, kuko ishure twese turirimwo. No kuvuga banakwakutana utahejeje. Bisigura gute? Ushobora no kuva mu muka w'abazima ikibazo cyawe kitaratorerwa inyishu, ugapfa uzazaniwe, mbese ukagira amaherezo mabi. Bisaba rero wowe yuko usengera ubuzima bwawe, nta muntu wo kugusengera wowe n'ibisengere, wibabaze wisonzeshe kugira ngo ubuzima bwawe bufate intumbero nziza. Ubundi aravuga ati nkunze kurota mbona ibiriko bibera ku kazi kandi ngeze nkasanga by'ukuri niko bimeze. Bisigura ko urafise impano yiyerekwa idasanzwe, ikomeze uyisengere, ubere benshi umugisha kandi ubere benshi inyishu kugira ngo benshi bagukureko umugisha, kuko urafise inyenyeri iriko iraka kuri wewe, kandi bisaba yuko uyikomeza, mbese uyigwanirire byanka byakunda. Ivyo uhora ubona ni ikimenyetso kikwereka yuko wewe urafise kijya kimenyetso cyo kugwanirwa cyangwa se cyo kugira ihishurirwa rya buno buzima. Ati ndakunze kurota mbona ndi mu ntambara y'ibigeragezo nkikangura ndushe cyane. Bisigura ikiga muvyeyi? Namwe ukunze kurota ubona uri mu ntambara y'ibigeragezo kandi ukavyuka urushe, uburi kurakoreshwa mu isi y'umwijima, uburi kuragwana n'ivyo utabona. Ivyo rero bisaba yuko wowe usenga Imana kugira ngo bikugweho. Imbere yo kuja gusenga, fata umwanya ukwiye gusenga, usuye kubirota vyuka wongere kandi
uzitize usenge usabe uburinzi usabe ikimenyetso kirazira ntiyagire ikiguhangara ibikuvyura mu ijoro utabizi bijya kugukoresha ukavyuka wumva urushe ugwana navyo usanga abana banagiye kukurimisha utabizi ugasanga bagiye kwahira inka utabonesheje n'amaso bagiye kuba umuja w'abadayimoni mu isi y'umujima utabizi ivyo rero ni gusenga nico cyonyene kibikuraho. Undi aravuga ati nkunze kurota ndi umutunzi karuhariwe kandi sanzwe nkenye mu buzima busanzwe bamwe bitwa ngo barukoti ngo bisigura iki rero nabo ukunda kurota ubona uri umutunzi karuhariwe kandi ubona wowe nta kintu wifitiye bisigura iki bisigura yuko swati hari ibyumviro wowe ufise byo gutunga wama wiyumvira imisi yose iyo uri wicaye ahantu wiyumvira gutunga wiyumvira imodoka nziza wiyumvira inzu nziza ugiye kuryama nivyo gusubona bikaca bituma wewe bikaca bikubamwo cyane bikakokipa cyane bikaronja ubuzima bwawe cyane ku buryo unaryamye atayindi ndoto ubona niho havuye na wa mugani ngo ntuze arota icyo ababaye sindakivuza ariko nawe ndazi ko ukizi rero muri umwanya bisaba yuko ukora cyane ntugumuryamye ntushira amaboko mu mpuzu kugira ngo ivyo wifuza ubigereho kuko urumva iyo ni indoto wowe daboro ufise birumvikana yuko ni kintu wowe wifuza kugerako ibyo namba ukunda kubirota bisaba ubigwanire maze uyo mugisha uronke ubushikeko. Ati nkunze kurota mbona ndiko ndahunga hari ibimpiga mbega iyo uri kurahunga ivyo biguhiga biragufatisha guhunga ni byiza kuko bisigura guhunga icaha guhunga imitego y'umwanzi guhunga ibiriko biraguhiga rero iyo biguhize bikagufatisha uba wanesheje ariko mu gihe uhunze ukabinesha uba wanesheje uba ufise intsinzi rero iga gusaba imbaraga zo gutsinda ivyo vyose biguhiga ivyo byose bikwiruka ko inyuma kugira ngo bibure n'inkomezi zo kukwiruka ko kugira ngo bikureke wibereho uri amahoro. Ubu nabatigiye nkunze kurota mbona njabuka uruzi canke rero namba ukunda kurota cyane ujabuka uruzi nabivuze kujabuka uruzi bisigura kunesha ikigeragezo. Hari n'abantu benshi bakunze kurota ngo bariko biruka ko n'imbwa bisigura iki murabizi uko imbwa ni igikoko kiri hafi cyane n'umuntu kenshi abantu baragira umugenzi w'abakabimbwa bisigura iki bisigura yuko iyo uburose ubona imbwa iri kirakwiruka ko ishaka kukurya cyangwa ishaka kugirira nabi bisigura ko ujya muntu wo hafi wawe umugenzi wawe wizeye swati umufiance swati umugore cyangwa umugabo cyangwa ujya mugenzi ubwira utubanga twawe ujye nyine uzi yuko ari wo hafi tangura kumwiga ko kandi utangure kumwitondera ntukizere umwana w'umuntu kuko ngo wizere umwana w'umuntu aravumwe tangura wizere Imana kuko umwana ashobora guhemukira kandi akakugirira nabi kuko mu bisanzwe imbwa akenshi yerekana ikintu igikoko kiba kiri hafi cyane n'umuntu umugenzi w'umuntu urabyumva rero mugenda ukunda kurota ubona imbwa nyinshi zikwirukako swati nambura umwigeme ushaka gusanga n'abahungu benshi bashaka kugusambanya cyangwa se kukugirira nabi kuzima bwawe bagucezere hama bagute rero muri uwo mwanya igagufata ingo y'ubuzima bwawe umenye gutandukanya ugwatsi n'uburo kugira ngo ubuzima bwawe bufate intumbero nziza cyane. Abo nibo babazi kwanza gushaka commentaire ba mbere imbere y'abandi bose ariko hariho n'abandi kandi bashize muri commentaire ivyo bakunze kurota. Ubu nawe aravuga ati jewe nkunze kurota mbona inka nyinshi zintangatanga imbere n'inyuma bisigura iki kandi zishaka kuncuma iyo urose inka nyinshi ubona ziguma zikwirukako zishaka kukwica bisigura iki bisigura yuko hari ibigeragezo vyinshi bigomba bize nk'imvura ku buzima bwawe mwe bizotuma wumva ko wona kwiyahura binagutera ubwoba kuko inka ni igikoko kinini kandi kirateye ubwoba mu gihe inka ngira ngo sinzi kumaze gura n'inka yasaze ukuntu ibimeze ni ikintu giteye ubwoba umva n'ibigeragezo byinshi kandi biteye ubwoba bishobora wewe guhungabanya ubuzima bwawe ariko kandi iyo urose ubona inka ziri mu iraro zituje zitekanye ubona swate uraziragiye canke ni wowe uzishunze bisigura swati namba wari mu rugo ukaba wari umumama utaratwara ndashaka ngo uronke ibibondo bisigura yuko umwanya n'umwanya ushaka kuronka abana ukagira itunga ridasanzwe rikaguha umunezero cyangwa ushaka gusanga swati hari akantu aho ukora kagira kakubere umugisha kakungukire uronke umugisha muri ako kantu.
uyu yarose aboneka asambanywa n'abagore n'abagabo namubwiye yuko ivyo nivyo gusengera kuko munsi y'umwijima biba vyabaye deja biba vyamaze kukuba ko biba vyamaze guhera no kuvuga wowe ufise alliance n'isi y'umwijima bisaba yuko usenga Imana cyane wisonzeshe ku buryo ijya mpeta bakwambise mu kuzimu uzoyikura ukayita mu ruzi kandi ukabisengera Imana kugira ngo igufashe bikuve ko wewe ufate iyindi ntumbero y'ubuzima bwawe. Rero sinzi ko hariho uwo nibagiwe commentaire yiwe mu nkuru nyigisho yaherutse yoba yarashize muri commentaire ntagize ico ndayivuga ko izo nizo nashoboye kwandika ahantu kugira ngo inze kubabwira ko benshi barasanze inbox barambwira ati berashaka je nkunze kurota ukuntu bange nkabishura ariko ko mwari muri benshi nashimiye rero gufata kuko benshi indoto mwarayihurirako nashimiye rero gufata kugira ngo mwese ndabishurire hamwe inkuru nyigisho ndayireka ndavuga ati reka ndabazanire insiguro y'izo ndoto mukunze kubona akenshi mukunze kurota zikaba zazanira. Rero namba hari wundi muntu swate commentaire yiwe atayo ico yashize muri commentaire akunze kurota ataco nakivuze ko yongere kandi acandike ndakimubwira inbox kugira ngo ubutahanze ndabazanire iyindi nkuru nyigisho kuko babona yuko no musi ntaho nyigisho twarose abwo twize insiguro y'indoto tukunze kugira mu buzima bwa misi yose. Yari berashaka rero kuri micro za Roy TV nkuko mutaze mumenyereye mu nkuru nyigisho bujakeze street quiz n'ibindi ndagusabye rero wewe akenshi ukunze kurota ibintu icambere na mbere muri vyose igagusengera ubuzima bwawe igakwisengera igakwibera umushefu kuko nta muntu aza kubigukura ko wowe ubwawe utibereye responsable w'ubuzima bwawe twese nico kidukiza ni gusenga duhanurana twese namba hari kitagenda neza shira muri commentaire dufashanye namba ubona hari kitagenda neza kuri jewe shira muri commentaire dufashanye vyose no guhanurana. Kuri kamera rero turi kumwe na Elfred yadufashije kugira ngo ano majwi abashikire muyumva neza ama image muyabone neza muronke n'inyigisho neza iba ibinjira mu mitima yanyu hama muheze mugire partage wowe utarakora subscribe kanda kuri subscribe kugira ngo duhanahane ibisigaye tuzaturayaga uko bukeye nuko bwije. Bye bye. Imutangwa muri Roy TV ibizoza tukaba tubikesha umutama w'amateka bita Roy wubahwe ico utarabona uterekwa no kuramba bintu nyaragase duhuriye muri Roy TV.